лауреат третьей степени на пятом республиканском конкурсе исполнителей хакасских национальных инструментов, дипломант седьмого республиканского конкурса исполнителей на хакасских национальных инструментах. Музыка, слова народные, «Ой чыхтығ хазан». Алтын ӧк мӱнген атты хамҷы саппаста мӱнмеҷең, алты хылығ чатханны хайлабаста саппаҷаң. Хысхы сарнанына хынып килгенде, хыла да, сола да сарнап пирбес пе? Че андағ полза, тахпахтап пирейін. Чарир. Че. устағҷызы Мырачик Яна. У-8, Асхыс аймағы.